Mga baretang dapat maaraman. Kapayapaan sa Mindanao. Mga baretang may malasakit. Severe day tree planting activity. Abangan ang mas pinahiwas. Asin mas pinakusog na CCD News. Sabado, alas 3 din hapon, madadalan sa Facebook page kan Ateneo Radio and Television Channel asin Center for Community Development. Sa pamayo kan mga bareta. Pagselebrar kan Ignasiana ngunya na taon, matarayumpo. 200 na senior high school students nagbali sa outreach activities sa Belen, Calabanga. Bahay bayanihan ginibo sa Magaraw asin kanaman. Ang sarong benepisyaryo, bistuhon. Ikatulong Media and Information Literacy Education Session kan Media Studies Department, ginibo. 50 mga kaakian asin magurang kan San Roque kanaman, pinaugma kan psychology students. Asin, mga estudyante kan Gutob Elementary School sa Kamalig Albay, natauwanin school supplies, asin mga tsinelas kan CCD. Marahay na aldaw mga Atenista, ako si Rosa Nova Oliveros. Ini ang mas pinahiwas asin mas pinakusog. Mga baretang dapat maaraman. Kapayapaan sa Mindanao. Mga baretang Pages kang Ateneo Radio and Television Network, asin kan Center for Community Development. Enot sa satuyang mga bareta, Ignasiana Outreach Activity 2018, naging matarayumpo. Mas dakul na partisipasyon kan manlain-lain organisasyon natungkusan. Uyaan CCD News ni Noel Amador. Halangkaw ang tinaong rating kan direktor kan Center for Community Development o CCD na si Elmer Santo Domingo Jr. sa ginibong Ignasiana 2018 kang nakaaging Hulyo 28 sa mandainlain na partner communities kang universidad. 8 out of 10 parehong grado kan nakaaging taon ang naging ebaluasyon kan direktor. Siguro kung sa rating ko, siguro nasa mga 8 siguro. Baka 7, 8 siguro na kasi nagdakol si partisipasyon, dakol sa mga areas, dakol si mga nagkagirinibo. As in, sa ngunyan, medyo nag-introduce kita ng bagong parte kang Ignasiana. Iyo ang pagkakaiguan ng evaluation na sa area. No? Naging maraot man ang panahon antes ang mismong aldaw kan Ignasiana. Dai naging ulang sa mga partisipante maski malaboy asin mahalnas ang outreach areas. Natungkusan man ang partisipasyon kan iba pang mga kolehiyo asin organisasyon sa laog kan Ateneo. Siring kang Ateneo College of Law, Ateneo Grade School, asin Graduate School. Magayon nga ninyo yan kasi may mga partisipasyon kita hali sa grade school, sa law school, as in sa graduate school, no? Na sa mga nakaaging panahon, dahil man sila masyadong nakakapag-participate. Pero ngunyan, mas dakula ang partisipasyon nila. Nagpagirumduman ang direktor sa mga organisasyon na dai pa nakasumitir kan mga rekisitos na dapat maipasa sa rong simana matapos ang aktibidad. Posible kayang dai makasali sa sunod na outreach anday makakumple sa nasambitan ng dokumentos. Gusto kong sa maghagad ng kooperasyon sa mga nag-participate na mga organizations, individuals na magpirma sila sa mga attendance sheets, mag-submit ng documentations, mga pictures, kadikit na write-ups kang about sa sindang activity. Kasi may hiling tayo iniyo kung magayon, as in dangan pang maipadagos iniyong sa tuyang Ignasiana. Pag day nakapasa po, so medyo day po matutugutan na sa sunod na aktibidades na magkakaigo ng institutional outreach o iba man ng mga outreach, day na po medyo day na matatabangan ka mo, no? Kasi mayong resulta, kumbaga pwede mi ka mong i-ban o pwede mi ka mong i-suspend ang sa inyong participation sa mga masunod pang mga activities. Ginigibo ang Ignasiana Outreach Activity kada taon na pinagbabalihan nin sobra sa 1,000 na mga estudyante, mga propesor asin administrador kan universidad na konsideradong saro sa pinakadakulang aktibidad kan Ateneo de Naga University. Para sa ARTV, Noel Amador, CCD News. 200 na mga senior high school students kan universidad nagbali sa outreach activities sa Belen, Calabanga.
Uyan Report. Panahon na naman ng tig-uran asin ngunyan sa ng Hulyo, 4 na bagyo ang naglaog sa Philippine Area of Responsibility. Problema ng God kan mga nakaistar sa kostal na parte na inikan Kalabanga, ang daluyong o storm surge na darakan mga bagyo. Saro pa sa mga problemang inaatubang ang basura. Kung minsan kaya, inaatong sa baya kan Kalabanga ang mga basurang nagahali pa sa mga kataraid na munisipalidad kan Banwaan. Kaya man komo pagselebrar kan Ignaciana, nagtaranom nin mga bakawan at nag-coastal clean-up ang mga senior high school students kan satong universidad sa Barangay Belen kan parehong Banwaan. Por medyo sa pag-uuran, naging malaboy ang baya kan Barangay Belen na naging dagdag na agyak sa mga estudyante. Abot tulok man na tubig ang kaipuhang balyuhon kan mga mataranom nin bakawan, alagad ayos sa naini tas sigun sa grade 12 student na si Abby, importanteng mapangatamanan ang sa tuyang kapalibutan para pa sa mga masurunod na henerasyon. As much as possible, if you see it or if you have trash, don't just throw it away kasi this is Mother Earth. It's already slowly dying and not being able to take care of it, we're not going to take care of ourselves either because this is our home. And if we don't take care of our home, we're not also taking care of ourselves and even the future generation po. Sigun ki Georgie Martirez, Coordinator for Community Programs kan Senior High School Department, tanganing mas pangmapangatamanan ang lugar, pigihinguwaninda na maging partner area kan departamento ang lugar. O, kasi ngunyan sa Bilan Kalabanga, syempre ang gusto po kang faculty or kang department, gusto mi talaga sustainable program. So ngunyan, may mga classes din kami na na-involve sa community engagement. So nasa process po kami kang MOA signing with barangay, pero po nag-inot na kami ng data gathering, garo nag-resource and hazard mapping na kami kang last year. So hopefully mapa-follow up yan kang ibang classes kasi nag-assessment na, so baka magkaigwa ning planning na, community planning. Afera sa mangrove reforestation as in coastal cleanup, pakawat as in community merienda man ang dara kan senior high sa barangay. Pagkatapos kan mga aktibidad, gulay na lang ka as in adobong manok ang pinagsaramaan kan bilog na barangay. Sigun naman kipunong barangay Alvin David, nagdarakula na ang mga bakawan na tinaranom kan mga nakaagi pang taon. Mantang igwaman nin mga nadistrosong pananom, padagos man giraray ang pag-aataman kan barangay as in residentes sa mga bakawan. Igwa na po kitang mga darakula na may mga bunga na po ngani, may propagules na po kitang ngunyan na nakukuha na pwede nang itanom kang mga estudyante kang Ateneo din ng University. So iyan po ang samuyang minamantinir na sana po na maputol kang mga constituentes iglesia sa mong barangay na pigburundan po kasambuyang mga tanod and siyempre kay Bana Permis si Kapitan para maprotektaran ang satuyang mangrove plantation iglesia sa tong barangay. Labi 200 na senior high school students na nag-atendir kan Ignaciana. Sa Savior Day Outreach nagigibuon sa Desyembre, piglalauman na mas magiging imbuelto pa ang komunidad sa mga outreach kan Ateneo tanganing urog na mapangatamanan ang inang kalikasan. Para sa ERTV, Rosa Nova Oliveros, CCD News. Nagkondusir ng legal seminar ng College of Law sa mga partner areas kan sa Universidad como sa indang Ignaciana Outreach. Ginibo ang aktibidad tanganing matauan ng oportunidad ang mga estudyante nin abogasya na maging embelto sa pagseserbisyo sa mga hararayong komunidad. Iniya, piga. Tira sa naunang bitang seminar ang Acta Republica 9262 o Anti-Violence Against Women and Children's Act of 2004, mga derechos kan akusado, federalismo, as in charter change. Mientras tanto, pigatandiran man kan mga estudyante kan Palo Integrated School and Google Apps for real-time collaboration na pig-organisar kang Computer Sciences Department. Ginibo ang aktibidad kan mga nakaaging Ignaciana sa computer laboratories kan departamento kung saan pigtukduan kan mga profesor kan nasabing departamento ang 13 mga estudyante kan nasabing eskwelahan kan mga apps kan Google, arog kan Google Drive, Google Docs, Google Slides as in Google Sites. Pig-gibo ang aktibidad tanganing matauan ning asistensya ang mga eskwelahan as in komunidad as in matukduan ning computer basics ang mga estudyante sa paaging mga workshops as in seminars. Sa ibang bareta, Association of Psychology Students in Ateneo o APSA, pinaugmaan mga aki asin magurang sa paagi ni community merienda sa Barangay San Roque sa Banwaan ni Kanaman. Uya ang report ni Gerald Gandia.
Labi 50 kaakian asin mga magurang kan barangay San Roque sa Banwaan ning Kanaaman ang pinaugmakan psychology students kang universidad sa paagi kang community merienda na ginibo para sa Ignaciana 2018. Manlaylay na pakawat asin storytelling manlungod kisan Ignacio ang darakan mga estudyante kang Ateneo. Pagkatapos ka mga pakawat, pinagsaramaan ka mga estudyante ang macaroni soup na niluto mismo kan mga profesor asin estudyante kang universidad. Sigun sa moderator kan Association of Psychology Students in Ateneo na si Faye Sales, naging maray ang koordinasyon sa opisyales kan barangay kaya naging magayon ang ginulwasan kanasambitan ng aktibidad. Nakita ko yung mga bata, yung pagod mo sa pagpagod nila ng mga students pag-prepare, wala. Kasi nakita nila yung smiles, masaya yung mga bata, nag-enjoy sila yun. Nagpasalamat man ang kapitan kang barangay na si Bernabe Trinidad tapwera sa Ignaciana Community Merienda padagos mang giraray ang supplemental feeding program kang Ateneo. Kami sa ngarang kang Barangay Council kan San Roque naugma para dyan sa ginigibong feeding program kan Ateneo. Ini may regular man pati sindang kuyan na feeding apira kay ni mga kaya na ini kadagdagan na activities. Kaya dakula po ang pagpapasalamat mi sa itong mga kaakian ning sobrang kaugmahan pati man po ang mga magurang may partisipasyon na gigibog di sa samuyang barangay. Apwera sa barangay San Roque sa Kanaaman, ginibo man ang parehong aktibidad sa 8 pang partner communities kang universidad sa Milaor, Magaraw asin 2 pang barangay sa Kanaaman. Para sa ARTV, Gerald Gandia, CCD News. Engineers nagbahay bayanihan sa Punong Magaraw. Bistuhon ta ang naging benepisyaryo sa report na ini. Pinagtarabangan kan Philippine Institute of Civil Engineers ADNU chapter ang pagtugdok ning harong kan sarong empleyado kan Ateneo na si Ray Roselo sa Barangay Punong, Banwaan nin Magaraw. Susug kay Ray labi ang sa iyang pasasalamat, hulita sa laog kan 2 taon na pagiging empleyado kan universidad, gibo sa nasa trapal ang sa iyang harong. Dati ko dumampo sa Pamplona. Pag nagtuturo, nakikister na lang kami, mabuhat kami. Kung dahil magbuhat, papalibutan ming sarong mga trapo para dahil kami kapusuning itong tubig. Ning, trapal lang po ito. Mga trapal lang po inayaw. Tapos, nailing po ni Ma'am Saray po baga sa PPA. Bisita po, nailing naman, trapal ang palibot. Man po. Plastering ang ginibo kan mga estudyante tanganing mas pang mapapusog ang estruktura kan harong ni Kuya Ray. Naugma naman ang president kan PAIS na si Marie France Caceres. Sigun sa iya, kung sa eskwelahan si Kuya Ray ang nagsiserbi, ngunyan ang tamang panahon tanganing maibalik ang mga tabang na ginibo niya para sa eskwelahan. Inot na baga po, si thought pa lang ning pagtabang means a lot and grabe ang emotional something. Lalo pa na garo part siya kang Ateneo community na Saro siya sa nagpapamaray kang Ateneo. Siya pa ang mismong natabangan ningo niya na Aldo. Kaya we're very glad na we are serving him today instead of him serving us every day during the whole school year po. Araw ka na po nagdigdig. Grabe pong kaugmahan ko. Tinabangan po ako kang Ateneo. Afera sa harong ni Kuya Ray, 2 pang bahay bayanihan ang ginibukan College of Science and Engineering asin Treasurer's Office sa mga barangay kan Fundado asin San Roque sa Banwaan nin Kanaaman. Para sa ARTV, Rosa Nova Oliveros, CCD News. Nagpundusir din Family Development Session ng College of Nursing sa mga naging benepisyaryo kan Bahay Atenista bilang parte kan Ignaciana 2018. Ginibo ang aktibidad sa Nursing Amphitheater kan Universidad na inatindiranin siyam na Bahay Atenista families. Igdiskutir sa aktibidad ang manungod sa marhay na salud, basic first aid, asin hypertension. Nagtaon ng rekoleksyon si Father Buboy Silerio pagkatapos kan seminar proper. Ginibo ang aktibidad tanganin matawan ning kaaraman manungod sa barhay na salud ang mga pamilya asin makumusta ang mga estado kaini. Naging benepisyaro nin outreach activity kan mga empleyado nin Ateneo at no Alumni Association asin iba pang mga organisasyon ang mga inmates kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Barangay del Rosario sa siyudad ng Naga kang Hulyo 29. Nagsagibo ng spiritual nourishment activity para sa mga residente si Father Robert Rivera, Presidente kan Ateneo de Naga University, asin si Father Buboy Silerio, Principal kan ADNU Junior High School. Medical mission ang ginibo kan Ateneo High School Batch 93, mantang nagdonarmanin mga bulong si Naga City Mayor John Bonga. Hygiene kits asin snacks naman
ang pigtao kan mga empleyado nin Ateneo. Obheto kan aktibidad ang matabangan isin matawan nin manindigong asistensya sagkod atensyon ang mga persons deprived of liberty. Parte pa ang nasabing aktibidad kan Ignatiana 2018. Ikatulong Media and Information Literacy Education Session kan Media Studies Department kan Ateneo inatendiran kan mga estudyante kan punong integrated school sa Banwaan in Magaraw. Uya ang report. Sa panahon ng new media, siring kan Facebook, lako pananggad ang irresponsableng paggamit ng media na nakakaapektar sa persepsyon kan individual. Kaya man pigbubusol kan Media Studies Department kan Ateneo de Naga University ang responsableng paggamit ng media sa paagi ng Media and Information Literacy Education Session o MILES bilang parte kan Ignatiana 2018. Enot ng natukdoan ang mga estudyante kan punong integrated school sa Banwaan in Magaraw manungod sa basic script writing as in film production kan nakaaging taon. Ngunya na taon, radio drama naman ang nanodan kan mga estudyante. Ay nene, abuso naman yan. Naku, saan ang gastusan? Sigun sa chairperson kan Media Studies Department na si Dr. Pines Bana, afwera sa mga lektura na ginigibo na sa mga MIL subjects kan eskwelahan, buot kan departamento na maeksperiensyahan man kan mga estudyante ang mga gawi asin maipaaram ang technical na lado kan media. Yung Media and Information Literacy Education Session, as you know, we already have MIL subjects for the senior high school. Kaya lang, this is supposed to be more than the academic taste or flavor of the MILES or the MIL in the classroom. So what we would do is to really provide not only inputs but actual workshop style experiential learning for the student. Naging maugmaan mga kaakian siring ni na Kathleen asin Angel sa mga nanood ninda sa naunang bitang session. Kinakabahan, pero maganda po pala siya, bago experience na naranasan. Yun, medyo po nakakahiya din. Masaya po kahit medyo may pagkamali-mali. Ayos lang po sa Sa participants namin, no, as from the very orientation pa lang, we have already mentioned to them na sana ibahagi rin nila kung ano yung naibahagi namin sa kanila. Sabi nga ni Sir Carl, huwag madamot sa information. No? So kung ano yung naibahagi sa inyo, ganun din yung maging ano nila, no, parang maging ugali nila sa iba. Kung pwedeng maibahagi yon, ibahagi nila para we can share the responsibility in media and also the skills and creative expression that we all can share as a community. Ininaan ni katulong beses na tigkondusir ang MILES sa kapistahan ni San Francisco Javier sa Disyembre, piglalaoman na mamok na ang Sine Magaraw kung saan ibibida kan mga estudyante ang sa idang tibay sa paggibonin pelikula. Para sa ARTV, 30 Baudin, CCD News. Kakulangan sa mga gamit pang-eskwela, pigagihan kan mga estudyante sa Gotob Elementary School at sa Kamalik Albay. Rason tanganing matawan sindan ng mga school supplies as in chinelas kan Center for Community Development sa ginibong outreach kan opisina sa lugar. Uya ang CCD News ni Emil Cabres. Kakulangan ng gamit sa pagklase ang naeksperyensyahan ka mga estudyante sa Gotob Elementary School. Susog kay Raquel Adamas, grade 1 teacher ka nasambitan ng eskwelahan. May mga nakareserba man na school supply para sa mga kakian. Alagad labi pa manggiraray ang pagtios kan mga ini. Kasi po, digdi po sa community kan Gotob, karamihan po igdi, mga ano talaga po, yung mga warang-warang, mga mayong-mayo po talaga. Dinig din lang po sa klase ko. May mga eskwela po ako igdi na mayong tsinelas, minsan po din naglalaog. Sabi ko, tataday ka naglaog. May po ngayon akong tsinelas, madam. So, tigbabakalan ko yung tsinelas. Mayo pong lapis. May nakaipon po ako dyan ng mga pencil para kung sisay ang mayong gamit, pigtatawang ko. Igwang walang crayon, igwang ko lang ang mga notebooks. So ako po, kung ano lang man ang makakaya ko, pigtata ako. Pero kung di ikaw ang kaya, di po. Rason na tanganing sindang maging benepisyaryo kan kapiestahan ni San Ignacio de Loyola. Binisita sinda kan Center for Community Development o CCD na nagtaon nin mga school supplies asin tsinelas sa 150 mga estudyante. Pinuunahan ang programa sa paagi kan pagtukdo ning manungod sa salud asin pag-istorya kan buhay ni San Ignacio.
Sigon kay Elmer Santo Domingo Jr., Director kan Center for Community Development, parte ini kan aktibidad kan agap atinista tabang mayon. Kabali kayaan barangay Gutob sa naapektaran kan pagtuga ning Bolkang Mayon kang enot na kwarto kan taon. Parte pa iniyo kang pagtabang takadong nakaaging agap atinista tabang mayon. Kaya ginigibo tayo niyong extension kang pagtabang sa mga kaakian, idiyo sa Barangay Gutob, Kamalig, Albay. Nakikipag-coordinar kita sa Social Action Commission kang parokya kang Kamalig. Ini ang pig-suggest ninda na lugar. Sa Romania yung lugar na tinamaan o inagihan kadtong pagtuga kang mga abo kang pagtugang kamayon kaya mauta na makatabang kita igdi. Nagtaumaning kaugmahan sa paagi kan pagbaylian mga estudyante kan eskwelahan. So to Ateneo Dinaga University, thank you very much po sa dakulang tabang na itinaumudig nindo digdi sa Gutob Elementary School, especially po sa mga kaakian. So dakulang tabang po ini, dakulang po sa inda ini unra. Dakulang pasalamat ni po sa indo. Kami po ang napili through the Social Action Center po. Thank you very very much po sa Ateneo. Sa continuous na pagtabang nila, kaya nagpapasalamat ang Social Action sa Kamalig na dapat bako inan huri igwa pa kaming matabangan ng mga siring kaining mga barangay sa mga masulod. Hagad man ka mga organizers kan aktibidad, matauan man lugod ning importansya kan mga kaakian ang pagklase tanganing maabot ni daan sa indang mga pangiturogan. Para sa ARTV, Emeros Liabres, CCD News. Mga atinista nangangaipungunya ning tabang ang mga tugang ta sa Hulo-Sulu sa Mindanao. Kan nakaaging Hulyo 24, natungtungin kalayo ang kakulangan ng gamit sa pagklase ang na-eksperyensyahan ka mga estudyante sa Gutob Elementary School. Bitang lugar. Pigkakarkulong 5,200 na pamilya ang apektado kan kasulo. Panginit na pangangaipungan ang mga badok, hygiene kits, mga tamong asinbado, kay Raquel Adamas, grade 1 teacher prayer mats, asinbagas. Pwede po nindong ipadara ang mga in-kind donation sa Saksi Office, Ground Floor Jose Maria Rosauro Building, Salvador Campus, Ateneo de Zamboanga University, Bitan ng eskwelahan, may mga nakareserba man na school sa mga supply buot para sa mga kwarta, hindi po Ateneo de Zamboanga University na naka-flash sa indong mga TV screen ngunyan. Labi pa manggiraray ang pagtiyos ang ang mga mga katilipunan kan mga baretang ngunyan sa espesyal na edisyon kan CCD News para sa Ignaciana 2018. Liwat ako si Sturdy Baudin. Asin ako man si Rosa Novo Oliveros. Mabalos mga atinista asin at Mayoren Dei Gloria.